satung watu ini bagai sini Boroy bubar sokrai tongmani thangnai hatibar kaisani bisingo kebu ni bubar barnani chengkha kebu ni bukhri kabang mangoi phaika bubar barnai ram bisingo thaisa botror nukjaka phiaba bepangno sokrai phai thangnai bufangno kabang phiaba tabu sal kasangnai wati bangthaya ongnai nini bufango yongsa kuksa bithi rijak tongkhe tai hawo chathai rijak tongkha hingke nini Boroy bufang bathai kaham no thainai khajain tago tabo belai khana naisamnen jora ongkha tabo ki chathai deriman yongsa kuksa bithi deriman moti hai kogrok na tui kok salanya ni jora phaika khajain tago belai khana kirima singsa bathai kabang bathangnani bagai hingkalai kisa kolom tuima khibilainai hingke tabo sini naidia angle yang tolawo chathai ripaijak yang kusogo bithi ripaijak wati bulung wati mese kisa misa thagi tong hingkle bithi wati kuchar rina nangnai tabo chung tamo bithile rilaynai tamo chathai rilaynai tabo to belai khana kirima singsa taridi ta charidi bithi wati rokna mahai kok samani bisingo phano nong jodi tai bosogo je bukhri tongmani obonono bathagrinai jora sal kasang phainai tai wati bangthaya ongnai ar somoye Boroy bathai bepak bathagrinai hingkle tabo bosogo bukhri tongmana nong naithokle sari woi bonom bithi wati riwoi chubawi rikha hingke tabo Boroy kabang ma bathangnani jora tongko o talsa September ni bisingo Boroy bepak bathak pai thangnai khajani toko o talsa wo je naikani kabangko khlainai khawari naikani khlainai naisomoi naikani khlainai nini Boroy phango bedek dubui bathai thainai haya hingkele Boroy yongsa kuksa belai kabang phayo bubar kabang barmane bagai tau bubar gerei bolong waleng Boroy bufang simisi bubar kabang hingkoro yongsa kuksa kabang phainai nini Boroy bufang ni Boroy bemar amar kabang phainai tai kusubui chapainai boni bagai nang phaidi tabo bithi wati rilaynai yongsa kuksa kabang kotor tormno rok biri phainmane bagai sung tamari man himala tabo bu sarik babai sanjawo tamari man himala imida chloroprit 17.8 SL no sung kisa misari mane fiaba khajani takho nini nogana gini ni agriculture officer na thangai sungai di boni bagai nona angsanai imida chloroprit tabaje nong oro 1 liter 1 ml ni kisa bangthaya ba 1 ml jarati rinani bagai besek risk tong aboni bagai nong nini gana gini ni agriculture na sungai nai di khajani takok sungya hingka tari jabadi boni ukloko tamo tong hamala yongsa kuksa binai no ukloko tong ora beng jatiyo ba beg hai beg ba beng hai yong tong nai bisingo ga beng kabang ma kam be tongo bono kharina ni bagi hingke eba mectin mari nai khajani takok eba mectin busung mari nai himalay khajani takok 1.9 EC no 1.9 EC no mari nai omo bahano nong agriculture officer no sungai khajani takok riwi de man maya riwi mano hingke ang sanai omo sarik sanjawa mari nai salo nini Boroy bufango yong kuplung ongi tongnai naidi khajani takok nini Boroy bubar be pangna barpaine ne bagai na phai tongka yong biri tongka nini gana gini tui aboni bisingo nini ora beg rok phaine kho bubar na sapai pai nosto khlai pai nai derari pai nai boni bagai eba mectin 1.9 EC dikha hingkle tai bosogo je bukhri tongmani logoi phai tonga tabo jora kahamni bisingo abono nong thairi mannai khajani takok tai kese bithi rina tongkho khajani takok bosogo ekdom blai kelui yo yong thub ongnai ko tongoro ikonai di yong thub ongnai khajani takok oro yong ongoi bosokna chai painai ko he oma haike nini Boroy yo kabangko nukjagi tong hingkai ema mectin benzoate no mari nai abobo 1.9 EC khajani takok
nung agriculture officer no sungmani bisingni obo bahana sanja babai sari babai rika hingkai belaikana hamnai busagrina 1 liter 1 ml ni saibam bang thaya kisa pia ba 1 ml jarate nung riui mano sari babai pia ba buba kabangma barjak rinadi ria nung agriculture officer no sungkana sakongnai khajan taku toma bithini mong himala emamectin benzoate bobo no boyong bathana himala oro bosok sanai malnai yong tong imidacloprid bai thangya hingka imidacloprid bai thangi tongka hingka to ria pia ba nung jora mangka hingkalai emamectin benzoate no bo kisa misa rinani chatiok jarika emamectin benzoate buti ni jagao nung jodi bokol mane hingkalai abo ongnai 5% abo ongnai 5% abo belai khana bangthaya kari di khajan takhok abo 15 liter tuya 15 ml ba 15 gram ba boinsa bangthaya kari mana khajan takhok omongkha buslei ba bokol emamectin benzoate ni kok saka omobo nong sungi naiklai no sakanai jeto officer rok tongo khajan takhok bukhok sung bithi kaisa klai pai maya hingka kaisa packet ni bisingo jodi khoksa packet ni bisingo jodi bithi kabangma mantho hingka bonobori mano yong bathana ni kaida ba yong bathane lama kabangma no tong kabangma technical ang samani bisingo ria bongoi tai kumun technical bai bon nong yong sa koksana kharina ni satyogi mana tabo sung packet kaisa ba khoksa ni bisingo je bithi dalok bono salai nayano khajan tako hingka sung tabo khoksa ni bisingo bithi rok man bobo man himala khajan tako pairi proxy fan 8% Dinotfuran 5%, Dinotfuran 5%, Diaphanturon 18%, Esinorica hinkle, Koksa bithi baino, kabang mayong no, ruklaina ni lamang itang fiaba kazan takuk. Nini gana gini wo agriculture officer tongo thangi sungai di bono sungya sa o bithi rong no kaisa panetari di riui tongo hingka ni kok bai hingka belai khano wansogiri di derai manu tabo bubar bukri sabul jagi thangka boni bagai nong sanja babai kisa misa nai chomna kerengka rijaba rekha jane ta kok nai chomna riya hingka ta rijadi yong sa kok sa bithi ri paimani uklogo tai bo kok tongko ora blai bemar kore ani ora ninara blai bemar tongo hinkale blai bemar ne bithi tai kobun bithi bonomari phinai ang tasing yong sa kok sa ni kok si sao tawa khala blai bemar ne kok salai nai khajani tako blai bithi ne bagoi diphenhydramine 11.4 SC 11.4% SC, taitamo Himalaya, exoxy strobin 18.2% SC. Kazantako, obononong sarik babai, nini blayo, jodi bemar habjak tongka, riui mano. Tai kaisa bithi, nung obomangka hingka, tai kaisa hamkugan hini chonga kazantako, abongka ipru, belly curd 5.5%, WW, Boni loge tongo sakbalja propine 61.25% WW o bithi rong rikha hinkle nini Boroy lunga bathai kabang ma bathaknai tai nini rangkhok puisa kipili phainai khajani takuk ang bithi samarok nini gana gini officer no sungai rikha hinkle belai kana hamnai khulumka jotono no ambai